Hepinize merhaba arkadaşlar. Böyle bir şey varsa makinanın hemen bir şey demeden şöyle açıyoruz. Alttan tozlar dökülüyor arkadaşlar. Yere dökülüyorsa bunun sebebini çözeceğiz. Şimdi iyicene açalım. Şurada şöyle bir düğme var. Oraya basıyoruz. Genellikle başka makinelerde başka vardır. Hemen çözüyorum. Ay. Çıktı herhalde. Evet. Şöyle. Su döküldü azıcık. Neyse. Kuruk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz arkadan mavi şeyler var. Kurumuş hep. Kuruduğu için de toz haline gelmiş. Şöyle. Oyun hamuru gibi bir şey olmuş. Kurumuş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şuralarda da var. Her zaman arkadaşlar buraları temizleyin. Bakın işte yağ lekeleri. Çünkü arkadaşlar bunlar, bakın arkadaşlar şurada da var, nemli. Arkadaşlar bunların hepsi temizlemediğinizden, çok deterjan attığınızdan. Şu yukarıda bakın. O da çok bir şey yok herhalde. Şu şeyde de var arkadaşlar. Şu su alma yerinde göstereceğim. Şurada arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu da var mı? Yok bunda. Bunda da yok. Tek onda var böyle. Şöyle içinde iyicene göstereyim. Flaşımı açayım. Şöyle arkadaşlar. İçi şurada. Şurada bir mavilik var. Şöyle şurada. Şurada arkadaşlar. Arkada gördüğünüz. Şu yanda var mı bir şey? Bakayım. Arkadaşlar şu yanda da var. Şurada. İçeride var azıcık. Şimdi biz bunları arkadaşlar alıp göstereceğim hemen. Hatta şöyle yapayım. Tutayım elimle. Bir tane şöyle şeyimiz var. Halkaya atalım arkadaşlar ki çalışırken gitsinler. Kaşık hemen zaten kirlendi arkadaşlar. Yere de döküldü, şöyle bir bakalım. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben videoyu durdurup hemen bunları alıp geliyorum. Ve arkadaşlar şimdi ben o altı temizliyorum, göstermek istemiyorum. Önce şöyle şurayı göstereyim. Pislikleri görüyorsunuz. Sarılıkları. İşte onları ben temizleyeceğim. Sonra göstermedi de o tertemizdi de sonra onu hiçbir şey yapmadı demeyin arkadaşlar. Böyle, hatta altını da göstereyim. Yanını. Evet arkadaşlar, şimdi durduruyorum yine. Orayı temizleyip geliyorum. Ve arkadaşlar şu an yarım saat oldu. Evet arkadaşlar, temizledim şimdi. Şuraya bakın, tertemiz. İçi niye gözükmüyor bunun? Niye kara bunun? Durun arkadaşlar, hemen geliyorum. Şöyle. Şu üstte temizlenmiyor arkadaşlar. Yağ mı ne? Arkadaşlar. Hemen fener alıp geliyorum. Nerede benim fenerim? Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. O borunun içinde azıcık. Durun arkadaşlar hemen. Lambanın da pili bitmiş. Az gösteriyor. Gördüğünüz üzere şöyle eser yok. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar 5 dakika bekleyin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an bunun içinde bir sürü böyle su var. Daha döndüreyim şöyle.
Bunun içi kirli arkadaşlar. Çok kirli ama. Çünkü arkadaşlar içinde o kadar kir birikmiş ki bir çevirdim. Oo. Hatta şuradaki gider borusundan da döktüm de maf işte. Şöyle. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok kirli. Şöyle hatta döndüreyim. Gördünüz arkadaşlar. Başka şeyi gösterecektim. Kutuyu. Bu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bunun üstünde lekeler vardı. Hepsini temizledim. Burada da arkadaşlar temizlendi komple. Şurada şey de var. Onu da temizledim. Evet, takalım şimdi yerine. Arkadaşlar yakında bir tane film çekebilirim. Tabii filmlerde olmayacak. YouTube'a atacağım. Adı bunun arkadaşlar. Neydi ya? Hanım kombi bozuldu diye. Çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Göreceksiniz. Dur bakayım. Yoksa şunu da şöyle arkasında göstereyim. Tertemiz oldu. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Hoşça kalın. Güle güle, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like atın. Ve küfürlü yorumlar atmayın arkadaşlar.